Betemu baru ngaku Studawi serak tu ba Berita Iban TVS pukul 7 malam. Kita terus ngagai isi berita malam tu. Sukut pelajar deka terus dikemeratka sekali ke pelajar nembiak ba negeri tauka ba menua pesisir. Tu nyengkaum nembiak ke mendam ba sitak Dun Batang Sadong. Nya siti ari juluk Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal ke mega Kaban Kunsil Negeri Batang Sadong, Datuk Seri Nancy Shukri. Terang Nancy endang sigi nyadi tanggungpengawa iya nyendiaka peluang nembiak ba Batang Sadong nampung pelajar ngagai renggat ke lebih tinggi. Kelimpah ari nya, ku iya madah, pekara bukai ti mesti dikemeratka iya nya ba perengka guna sekula. Iya madah pengawa ngaga sekula primari SK Abang Man mesti dipejalaika enggau lengkas. Iya mega nyemetak madah, tetiap projek ti ngaul peminta guna pelajar enggau belajar di Batang Sadong deka terus dipejalaika enggau jampat. Ba pengerembai bukai, Nancy madah, opis menteri iya bisi inisiatif deka nempa malin temuai ari raban nembiak nengah program Duta Muda. Program nya mayuh ngaul nembiak mit ari sekula primari taun 4 enggau 5 ba Simunjan. Ku iya madah agi, program nya deka meri peransang ngagai nembiak sekula ngambika meranika diri bejaku sereta becherita ba mua mensia mayuh. Bisi 2,437 institusyen pelajar tumu anak mit IPAKK di Sarawak enda dikemendaka beoperasyen berindik ari atur nagang pemindah PKP sereta PKP belebas PKPB. Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau Komuniti Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, KWKPK Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka ari penyampau nya 325 IPAKK enda dikemendaka beoperasyen di Sibu. Nya berindik ari timpuh PKP dilanjarka kenyau ari 27 Januari ke udah. 2,437 institusyen pelajar tumu anak mit IPAKK di Sarawak enda dikemendaka beoperasyen berindik ari atur naga pemindah PKP sereta PKP belebas PKPB. Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau Komuniti Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit KWKPK Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka ari penyampau nya 325 IPAKK enda dikemendaka beoperasyen di Sibu. Nya berindik ari timpuh PKP dilanjarka kenyau ari 27 Januari ke udah. Nangkan ke nya, iya madahka Taska enggau Tadika Peribit ke bukai agi beoperasyen enggau ngasika standard atur pengawa SOP terit ti udah ditetapka. Naka ke diatu, 7 Februari bisi 268 IPAKK peribit ti ngaul 6,608 iku anak mit beoperasyen ba kandang endu PKPB ti nyerangkung 68 buah IPAKK sereta 2,262 iku anak mit ba zon merah. Sepital Perintah di Kapit, Limbang, Miri enggau Kuching disadang nerima magma molekul dikena nambahka peresa rentayan polimerase PCR ba sepital nya. Menteri Kaunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah ke mega penyanding penemu Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri JPBNN Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim Kuh Hian madah, Perintah Sarawak enggau Perintah Besai sama bela meri dua magma molekul ngagai sepital ba serata negeri. Dr. Sim mansut ke jaku nya dalam laman Facebook iya empu. Terang iya, Perintah Sarawak deka maya makmal ungkup Sepital Limbang enggau Sepital Kapit. Kelimpah ari nya, Perintah Besai udah nganjung perengkaguna ti sama ke Sepital Miri enggau Sepital Besai Sarawak. Gerempung ukai dipegai perintah NGO Sarawak Volunteers udah meri bantu ngagai orang Tasabah ba PPS Pelilih Semunjan enggau Sebuyau. Sida meri bantu baka bekal pemakai enggau perengka sanitasyen ti ulih diguna peranak ninting hari. Ku Exco Sarawak Volunteers, Azmin Rahman madah, tuju sida meri bantu nya dikena nentuka sida ke napi penusah bah seruran nyaga permesi diri. Tebal agi lebuh bah nyadi, peranak ke dipindah ngagai PPS enda mai barang ti diguna ungkup permesi enggau pengelikun diri. Iya madah bantu ti diberi nyengkaum barang sanitasyen baka sabun, shampoo, berus ngeli sereta ubat ngeli ti chukup beguna dikena sida ke napi penusah ngambika seruran beresi sepengudah semak seminggu ngenduh ba PPS. Bisi 68 iku orang. Seranta Sabah ari 14 ruang bilik nerima bantu nya. Kelimpah ari nya barang bukai ti diberi iya nya barang pemakai baka berau, gula, garam, tepung enggau mihun sereta perengka guna ke bukai. Pia mega sida meri baka barang kereban kena nulis, bup dero, bup latih ngagai anak mit kena sida belajar sepemanjai ngenduh ba PPS nya. Kita diatu agi menda berita Iban TVS. Sistem tagang dipeda ulih nambahka asil penatai komuniti rumah panjai iya nya nengah chara nupi ikan ba sungai. Pia mega pemanah rampa menua alai numbuhka sistem tagang nya ulih matak penatai temuai. Nya siti ari projek inovatif ke mai mayuh penguntung ngagai rayat setempat sekalika ari sukut ekonomi tauka eko-dagang temuai. Kaban Kunsil Negeri Pelagus Wilson Nyabong Ijang madahka sistem tagang ba Sungai Plak mekuh ba konsep bekunsi pintar entara rayat enggau Opis Betanam Betupi ke nyerangkung pengawa nyaga enggau ngetan asil ikan sungai. Di kawasan saya, tempat saya di kawasan Dun Pelagus, kita ada satu tempat tagang you know, itu Sungai Pelak, itu sudah berjaya. Daripada itu saya bukan lahir di kawasan Pelagus, saya lahir di kawasan Baleh, di Sungai Entuloh lah, Teliai. Dengan kejayaan kuasa sistem tagang bukan di satu tempat saja, banyak tempat, dia banyak menguntungkan rakyat. Ku Wilson madah, rumah Bajang semak enggau sungai lalu kanan endur nya dipeda ulih nyadi endur bejalaika sistem tagang. National Park, hos Laga National Park yang antara Tasik Bakun dengan ulu sungai kita, ulu sungai Tuno, ulu sungai Melinau, ulu sungai Merirai, ulu sungai Entuloh, ulu sungai Teliai. Dengan perwatakan itu, kita dapat air bersih. Itu apa nama tu encourage us to buat tagang. Terang iya, kandang endur sistem tagang deka digazet nyadi endur ke dijaga seraya mantu ngetan ekosistem kampung. Berebak enggau nya, Tuai Rumah Undi Langkau madah, ikan ke diambi ari sistem tagang nya dikunsi sereta dibagi sama bela entara sida serumah. Tu ngemudahka sida ngulihka bekal ikan sungai lalu enda ibuh nurun ngagai pasar bebelika ikan. Bepuluh kilo lah sudah kami ambil dari sini untuk makan sendiri lah untuk rakyat saya di rumah panjang ini. Dalam jenis itu ikan tengadak lah kami selalu ambil lah sebab itu yang banyak lah. Tetapi semah kami kurang ambil lah untuk makan, untuk orang melihat dia lah. Semah itu kami tidak ambil lah, kami ambil, cuba semina ambil tengadak saja lah. Dikena nyaga kualiti tetiap iku peranak rumah panjai ngesan tanggungpengawa ke sama nyaga sistem tagang nya ngambika enda dikachau. Enti sema ikan udah chukup besai, sida dikemendarka ditangkap lalu ulih mutarka penanggul kurang bekal pemakai lebih agi nyerumba musin pengerami. Semasa Guntung Ruyung ataupun Krismas, kadang-kadang gawai, kami dibenarkan oleh tuan rumah mengambil ataupun menuai ikan ni setakat 2-30 kilo lah macam tu dia. Tetap boleh banyak. Sebab dia ada zon yang di tempat kita ni dia zon merah dan di luar sikit dia zon kuning. Macam tu. Di luar sikit dia zon hijau. Macam tu dia. Bala penguna mesti nemu ngatur belanja lebuh bebelika barang. Tebal agi maya musin pengerami, sida mesti nemu bida entara barang ke patut dibeli enggau diguna. Presiden Serakup Konsumer Sarawak Michael Tiong Kia Hung madahka pengguna mesti nemu ngatur belanja ninting hari. Anang meli barang sepeneka ati lalu ngelui ari agih belanja diri empu. Jadi saya menyerulah pengguna untuk berhati-hati dalam spending dia, dalam perbelanjaan harian dia. Kalau boleh jangan berbelanja sesuka hati dan jangan melebihi apa yang diperlukan. Sebab masa pandemik ini, masa yang testing time, challenging time for everybody. Kita mungkin tak tahu impact ini, tapi dalam jangka masa panjang, ia akan memberi kesan yang buruk. Pengguna mesti bejimat lebuh bebelika barang lalu beratika sekalika barang ke deka dibeli nya diguna tauka enda. Suah agi maya deka ngintu pengerami, pengguna meli barang lebih ari ke patut. Tang pengguna mesti pintar lebuh bebelika barang ngambika enda nesal dudi hari. Terang iya gaya ekonomi ba menua tu ba tikas ke enda entu manah berindik ari pemar ke dibai COVID-19. Mayuh rayat lenyau pengawa ketegal igi penyakit nya ngelekai di menua tu. Berita nya tadi ngujungka Berita Iban TVS malam tu. Terus nyukung kami ba TVS lalu jaga pengerai enggau pengelikun kita ninting hari. Aku Stuart Dawi madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.